mewa. Kit mewa eyo. Wakwanyo wiye wiye keken, wa i cik bene wakwanyo wiye wiye keken weki ka dong koni kityero wun dong wucito wukwano weng ma tye i buk ka dong wucito paco. Apwoyo wun weng. I buk me kit mewa, kitwa me acel tye ada. Acholi dano ma loko ada. En loko ada. En dano ma cung i ada. En loko lok me ada kare ducu. En pe miyo caden goba. En pe ladoge aryo. Being always truthful and straightforward. That's number one. Thank you. Sample me kit Acholi, kit mewa, lok ada. Namba aryo tye ka bino. Pwoyo tutwal. Kit mewa namba aryo gen. Acholi dano ma genne. En genne. En lagen. En pe labwami. En pe lakwor. En pe ladoge ki laa. En cobo cikke mere, having integrity, being trust, trustworthy and faithful. I buk me Kit Mewa eni namba adek, Cwiny me wat. Acholi dano ma lawat. En lawat tutwal. En maro dano. En colo dano ki yomcwiny. En cwinye leng. Loving people, always welcoming and hospitable. Kitwa namba angwen, maro tic. Ngadi dano ma latic. Acholi dano ma latic matek. En maro tic, en pe kome wac, en keto cwinye ducu i tic mere, en latic matek. Being hardworking, not lazy or complacent, taking pride in one's work. Cik namba 13. Kit mewa. Acholi dano ma cwinye tek. En cwinye tek. En pe lworo waco lok atir. En kanyo can keme ki peko. En bene en keme ki me rok labongo lworo. Ka odoko telemete, telemete en kati woko poto i bar. Ku wek lalworo odok i mime. En oteka ma cwinye tek pe lwor, telo wi lweny, dyere pi lwak, exhibiting moral courage as well as physical courage, unflinching, unbowed, and unafraid to confront daunting situations, unafraid to provide leadership in trying times. Cwiny me pyem. Acholi dano ma lapyem. En pe ye ni jami mo omyero oloo en onyo obwoye. En pe lworo kemme ki peko mo keken ma opoto i nyime. Wang ma kor otemo, wang ma opoto i bar ki mwoc ki pyem. Wer moni wun wungeyo ma waci, Ai woko kwany awobi ma lapyem ye. The spirit of self-challenge and resolve, undaunted, unflinching, having grit and mettle. Cik namba aparabicel cung i kom pit. Acholi dano ma lapit, en lapit. En lapit dano, en cinge lac, en pe lalworo munyo lakuna. En jolo dano ki yomcwiny ma nongo wange leng adada. Being generous and sharing, taking care of others. In effect, being a mother or a father to the wider community. Maro ngec. Acholi dano ma maro ngec. En langec, en tye ki ngec matut. Luditowa onongo gimaro ngec, onongo gitye ki ngec matut, malac, ma kwako wi jami mapatpat macalo tekwaro mewa, myel mewa, wer mewa, ododo mewa, carolok mewa, diro me dwar, diro me lweny, diro me pur piny ma orumowa, diro me tedo mewa makato ducu pi anyira ki mon ki jami mukene. Ludito onongo gimaro ngec dok onongo giworo jo ma gitye ki ngec matut macalo lupwonye, ludito paco, ludito dini, luryeko ma i kin paco weng. Loving and respecting knowledge and learning, having broad and deep knowledge that cuts across diverse fields, all-rounded knowledge and learning. In Luo, Acholi civilization, learning and knowledge were not divided into silos or compartments. Rather, it was seamless universe of versatility. En winye ki dano, en dano pa dano. Having a strong sense of solidarity and togetherness, getting along with other people, valuing collective efforts and team spirit. Namba 12, woro. Ngadi dano ma Acholi, dano ma laworo. En wore pire kene, en woro lunyodone, en woro ludito, en woro luwote, en woro min ode nyo won ode, en woro lupwonyene, en woro jami pa dano, en dano ma wor, respecting oneself, respecting others, conducting oneself with dignity and decorum, always receiving, preserving, particularly solicitous respect to parents, elders, teachers, respecting, i.e. not stealing, damaging, or in any way disrespecting the properties and belongings of others. Namba 20 sample. Dano maro kwan. En maro kwan, en latin ma maro kwan matek, en latin ma keto cwinye i kwan, en latin ma pe keng kwan, en lanyodo ma cung cungo dok doro litinone i lok me kwan, en lanyodo ma tute tutwal wek litinone gunong kwan i rwom ma malo, en lanyodo ma pe kwan tek bote, man gang ma kimaro iye kwan, pito ma nongo mono gimaro lok me kwan tutwal, devotion to education and acquiring knowledge on the path towards and parents. Atamo ni gin ki i kit mewa, kit mewa ki dwong. Wapwoyo, wapwoyo tutwal. Dong wakok i cik.